Praise the Lord. Hallelujah. God is good all the time. Aji Isor pra bhal din, bhal jiban ama khan ke di kena, ghor pra, usor pra kiman jon Isor laga ghor te ahibo parise, sob manu ke Jisur naam te salam ani di ase. Aji moi ama khan logote prarthana kuri kena Isor laga kotha ekta kobole mon thaka kotha tu, the power of God's presence. Isor ama khan logote thaki kena ja time te kiman takat pai, etu laga kotha ekta ani bole mon ase. Exodus chapter 33, verse 14 para 18 tak te loi kena kobole mon ase. And he said, "My presence shall go with thee, and I will give thee rest." And he said, kon pura khushi? Isor pura Moses ke koa kotha ase. Ketia tar Israel manu khan Egypt te thaka time, dukh te thaka time te loi jabole shuru kura time te, Isor pura Moses ke itu kosam khaise. Moi laga, moi takat, moi uthai apuni logote jabo. Aro moi apuni ke aram dibo. Itu Moses ekdom alag dunia te aha ase. Tai laga testimony kisa saise koile ekdom asurit laga kisa ase. Aro Isor pura tar ke itu dunia uthai kena, utha time pura Isor tar ke bachi kena, itu manu pura Israel manu khan sob Egypt pura loi jabole puna ase. Hoilebi tai laga jiban ki hoise? Bula bole hoi jaise. Raja ghor te raja nishina dangor hoise. Hoilebi tar tate pura bi bula bole hoi jaise. Ekdom desert te manu nathaka jaga ekta te tar lukai kena thaka time homoi Isor pura tar ke matise. Tar mon chokra nai. Hoilebi Isor tar ke kotha pura, kam pura, tar kon ase, sob dikhai di kena, itu din te Isor pura tar ke kosam kura laga kotha, moi apuni logote thakibo, apuni logot jabo, chinta nokoribi, apuni moi thakise koile aram purai thakibo, koi kena kosam khala ase. Verse 15, and he said unto him, "If thy presence go not with me, carry us not up here." Aro itu tu Moses pura Isor ke koi ase, Isor, apuni moi logote eke logot ja nai koile, apuni moi logot aha nai koile, moi yate pura nelibo, yate pura najabo. Tar jani ase, Isor tu kon ase, tar bhal pura jane. Isor logot kiman takat ase, sob jane. Hoilebi tar itu kotha koi ase, apuni moi logote thaka nai hoile, moi najabo, yate pura nelibo koise. Aro itu Moses pura miracle after miracle, sign after miracle, tar asurit khan bishi dikhise Isor laga. Aro tar pura usa laga bi tar supernatural bishi dikhise. Heard the voice of God. Isor laga awaz bi tar tu hunise. God meets with you privately in the tent. Ketia tar prarthana kuri thakise, itu time te bi Isor tu tar logote ahi kena kotha kura tar jane. Red Sea, nodi dangor tu duita bona bi tar jane. Pathor pura pani ulai dia miracle bi tar jane. Bhat khabole nathaka time te sukot pura manna puthai kena sob manu pet bhorta kura bi tar jane. Iman thak ase jani kena bi tar koise, apuni moi logote thakibo lage, moi logot jabo lage, apuni aha nai koile moi najabo. Kile tar jani ase, tar Isor nathakile tar kuno no, tar chutu ase, chutu bacha ekta etia bahar te ulabo koile, baba hat te nohole ama hat te tani kena tar loi jabo. Tar ekla ulabo naparibo tar. Kandi kandi kena bi tar tani kena bahar te jabo koi. Isor osor te Moses tu chutu puna ase. Tar bhabise, tar logot iman miracle power dangor thaki kena bi, moi tu chutu manu ase o. Isor, apuni jodi moi logote nahe, moi eko te najabo koise tu tar. Ama khan laga jiban te Isor para miracle bishi kuri kena ase. Kunuba toh muri bole thaka bi jinda banai kena ase. Apuni eko pai nai koi kena jiban sob biya hoi kena thaka time te bi Isor para apuni ke bachi kena ase. Isor para miracle bishi apuni jiban te bi dikhai kena ase. Kunuba toh hoile Isor laga miracle dikhi kena uthani kura manu bi ase naki? Moi sob para nishina nohoi. Itu Moses para tar ki koise? Verse 18 te koilo, Moses said, I want to see your glory. Apuni laga takat tu, apuni laga power tu moi sabo mon jai. Amakhan jiban te amakhan bhabana bishi thake. Aro itu kam hobo karne amakhan nijor takat pura bishi chesta kore. Hoile bi Ishwar laga takat na thakile, God's presence to apuni logot thaka nai kole, apuni family logot thaka nai kole, ketia bi apuni kam success nokoribo. Itu Moses pura bhal pura Ishwar laga takat jani. Tai iman miracle dikha manu hole, hoi jabo etia to, Ishwar ki nokoile bi hoi jabo bi kobo para. Hoile bi tai Ishwar ki ketia bi chara nai. Khushi time te bi, dukh time te bi, tar Ishwar moi kineka koribo? Ishwar moi koti jabo? Moi ki dikhabi? Moi ki rasta dikhabi? Apuni nohole moi to ekko koribo naparibo koi kena uthai din rat Ishwar logot takat mangi mangi cha karne kono manu napara. Moses ki miracle kura power dia nishina kono ki bi dia nai. Kile Moses pura Ishwar to ekdom alag respect korise. Tai apuni nathakile moi nohobo. Apuni thakile hobo. Apuni ahibi, apuni koribi. Itu pura tar koise, apuni aha nai kole moi etu jaga pura nahelibo. Kiman jon Ishwar logote takat mangi kena apuni jiban shuru kore? Kiman jon pura uthar logot logot morning te Ishwar logote takat mangi kena aji bi moi ki koribo, koti jabo, Ishwar moi laga kam sob thi apuni moi logot thakibi, takat mangi kena shuru kore? Ishwar ki Moses nishina kiman jon pura apuni nahile nohobo, apuni thakile moi koribo kobo pare ase? Aji sob manu bhal pura study koribo. Psalms 16 verse 11 te, "Thy presence is fullness of joy," koi kena ase. Ishwar thaka tu hoile utai khushi thakibo. At thy right hand there are pleasures for evermore. Aro Ishwar laga tar right hand te khushi aro ashirwad utai thaki koi kena ase. Kun laga jiban te, family te Ishwar age koribo, tar ki takat mangi kena thaki, tar laga jiban, family utai khushi thakibo, utai asis thakibo. Ishwar laga right hand pura apuni ki family ki asis di dibo. Psalms 91 verse 1 te, "He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty." Aro kun manu Ishwar loi kena, dhori kena thaki, etu khan tu hoile kuno bi dikhibo napara, dhoribo napara, ekdom lukai kena, Most High, kuno napungcha jaga te tar rakhi dibo. Kuno bi tar ke eko koribo naparibo. Manu pura napara laga jaga te. Aro Ishwar laga chaya pura tar ke uthai din Ishwar chaya te thakibo. Psalms chapter 51 verse 11 te koise, "Cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me." Ketia Ishwar laga presence, Ishwar laga takat tu apuni logot thaki jabo, pobitro atma apuni logot ahi jabo. Etu khana apuni khabo, moi pura apuni ketia bi natabe. Pobitro atma moi pura athai nichabi. Utai din moi logot, moi la mon te, moi la dimag te rakhi dibi. Etu khana khai kena apuni Ishwar laga takat, Ishwar laga power pura apuni la jiban loi jabo. Psalms 97 verse 5 te koise, "The hills melted like wax at the presence of the Lord, at the presence of the Lord of the whole earth." Ishwar logote hole pahar nishina, mountain nishina, apuni upor te dushman thakile bi, apuni khatam kuribo karne, apuni moribo karne, apuni jiban atma khatam kuribo thakile bi, ice nishina, sob tu pani nishina hoi jabo. Dunia sob tu tar niche te thakibo. Kuno apuni upor te, moi upor te, eko kuribo naparibo. Kunuba Satan pura dhurise koi kena Kunuba manu pra poison dise koi kena thaka bishi dikhise. Jodi apuni laga jiban te Isor presence tu tar apuni logot thakise koile, ki thao pra apuni ki rokha bole, apuni ki khera bole chesta korile bi Isor pra bachai dibo. Etu tar laga kosam ase. 1 Corinthians chapter 3 verse 18 te koise, etu pra, let no man deceive himself. If any man among you seems to be wise in this world, let him become a fool, that he may be wise. Kunuba manu etu dunia te moi opor te kon ase, moi sob jane, moi takat ase, dunia te moi ase koina bhabana kura manu ase naki? Tate Bible te koise, tar nature pakala banai jabi. Eku najana nishina banai jabi. Eneka hoile Isor pra taki sobse gyan dangor tu dibo. Matlab ki ase? Isor logote i takat mangi kena apuni gyan tu chulabole chesta kuribi. Moi jane, moi ase koi kena nathaki kena, Isor logot takat mangi kena, Isor osor te apuni kon najana nishina, Moses nishina. Moses iman power thaki kena, takat thaki kena, kam dangor koile bi Isor osor te toh tar zero. Moi kon najane koise. Apuni haibi, moi ki chulabi koise tar. Etu pra, aji pra, ama khan, moi ase, moi takat ase, moi jane eneka nohoi. Isor osor te toh, manu osor te nohoi. Apuni eku najana nishina, pagla nishina Isor ke toh jai kena mangile, Isor pra apuni ke alag, manu pra alag uthai dibo. Isaiah chapter 54, verse 7 te koise, "No weapon that is formed against thee shall prosper, and every tongue that shall rise against thee in judgment thou shalt condemn." Apuni upor te alag alag weapon loi kena, bunduk loi kena bi apuni against te ahibo pare. Nohole kotha alag alag pura apuni ke chababo chesta kuribo pare. Hoile bi Isor laga bacha khan toh, "The righteousness is of me, said the Lord," koise. Apuni Isor logot thik thakise koile, apuni manu bunduk loi anile bi apuni ke maribo naparibo. Kotha alag alag misa misi pura apuni ke chababole chesta korile bi, Isor laga takat pura, Isor laga gyan pura apuni ke kura time te bachai lobo. Konoba soku cholai kena moi ke maribo karne aise. Kotha alag alag bunai kena, gussa hoi kena. Aro ketia moi tar khan logote kotha koi, moi Isor kotha olop koise. Takhan konoba toh khandise de. Uncle, moi khan enika bhabana kura nai. Manu laga kothai huni kena aha ase. Asis pai kena jaise. Apuni bhal log pa time te, apuni kotha kura time te, manu asis hi pabo. Apuni laga dushman te asis pai kena jabo. Ketia apuni logote Isor takat thakibo. God presence to apuni laga jiban te thaki jabo. Apuni kotha kura time te, apuni sa time te bi, apuni ki Isor laga takat, Isor laga power thaki jabo. Apuni laga khushi tu hoile manu laga khushi nishina nohobo, alag thakibo. Khushi pa time te bi manu asis pai. Konoba toh bishi khushi pai na hansi howa bi khushi pai na. Konoba laga muk dikhi kena toh eku nokoile bi khushi napao jai. Konoba eku nokoi kena tar laga khushi dikhi kena ama khan asis pai. Isor takat toh ketia apuni logot thaki jabo. Apuni laga jiban te, family te thaki jabo. Apuni udai khushi thakibo aro manu bi apuni ke dikhi kena khushi pabo. Etu karne, etu Moses pura etu jana karne, apuni nohoile moi eku te najabo koise. Etu pura Moses pura loi kena Israel manu ja time te bhat khabole nathaka time te bi bhat nai kura nai. Sugot pura manna uthai kena khai dise. Eke pura pani nopoa jaga, desert ase, balu ase, pathor thaka, sob manu kandi ase, pani bisari ase. Etu din te bi tar pathor te lathi para mari kena pani ulai kena khabole dise. Etu laga Isor ke ama khan bi biswas kuri ase. Etu laga Isor toh aji bi apuni logote ase, moi logote ase. Kile biswas nokore? Ama khan sob aji para ki kam te hoile bi Isor logot takat mangi kena apuni loi kena jabo de koi na thakibi. Apuni laga dushman karne prarthana kuri dibi. Isor laga hath pura, chaya pura apuni ke bachai lobo. Kile mon dukh kore? Kile eku nathaka nishina? Kono bi apuni ke modot nokore nishina kile bhabana kore? Jinda Isor ase. Kun Isor pura Israel manu khan ke modot korise? Moses ke modot korise. Etu Isor aji bi ama khan logote ase. Isor kotha pura sob manu asis kuribi.